Надежда Дмитриевна Янгулова 18 апрельде 1918 чылда Шира аймааның Чебак аалында тӧреен. Ағаа пӱӱл 99 час тол парды. Че улуғ частығ ууҷа ам даа уғаа чітіг тудынча. Ол 90 чазына теере мал тудып, пик хоныхтығ чуртирға кӱстенген. Ікі пала ӧскір салған. Амды ол тоғыс сас аалда Серафима хызында чуртапча. Хайзы іҷезіне кӧрерге полып, Хызылчардаң соонаң Ширадаң пу аалзар кӧзібіскен. Надежда Дмитриевна узах чазын хатығҷыларнаң палғалыстырча. Мин уғаа сидік времяны чуртап салғам, яхты кӱн пір дее кӧрбеебін. Мына чииттең ала иди киренче пір дее истенгебін. Ам пасча сӧӧгім ағырып тур, адам даа чоғыл, чӧрелбинтім. Пір дее тыннаң кӧрбеебін, яхты ниме дее ічпеебін. Ана иди поған. Надежда Дмитриевна тӧрт класс тоозып, прай чуртазын колхозта істен салған. Аның сӧбірезінде алты пала полған. Ікі харындазы чааға парып, ізі чох чіт парған. Позы ол чааның хатығ чылларында рудникте ағас кискен, соонаң катанкалар идіп пастаан. Кажы кӱннің норма иткебін. Пару надо было кажы кӱннің ит саларға. Анда ікі пара поған женщины, тӧртепчі поған. Олар только пірдең не, пір валькадаң итчеділер. Одырчадылар анда. Эмеҷіпчеділер, а мин чиреме чоғыл. Иди ачха чӧгебін пір сай. 600 грамм иппек пирҷеңнер. Ипке парарға, аны чыыптым ол иппекті. 300 грамм чіп алдым позым. А 300 грамм ада ипке парарға, анда пабам, іҷемнер ашхап, колхозта иппек чоғыл. Чааҷыларға катанкалар иткен ӱчӱн Надежда Дмитриевна хазна сыйыхтарнаң таныхтатхан, паза тыл ветеран атха турысхан. Ол частан парған полза даа, кӱлӱк паза чапчаң хылиин ам даа тастабинча. Хакастарның кибір хоостыра хызын Серафима Васильевнаны піске стол салыбызарға чаххан. Чайнаң сыйлабаан даа, турадаң сығарбаан. Чоох аразында Надежда Дмитриевна пісті килер чылда 100 чазын таныхтабызарға хығырған. Пір чылҷа сыдас парыбызарына ол ізенче. Аның улуғ пиҷезі сах идӧк 100 час алтаан.